no? Ingon dinhi sa ato nga pagpamalandong. Sun worship was common practice in ancient civilizations around the world. Usa day kini ka common nga practice, no? Sa karaan nga panahon mga kison, ang pagsimba sa adlaw kasagarang batasan sa karaan nga sibilisasyon sa tibuok kalibutan. The sun as the source of life and energy was often revered as a deity or a symbol of divine power. Ang adlaw isip tinubdan sa kinabuhi ug kusog, kasagaran giila o gitamod ingon nga usa ka dios o simbolo sa balaang gahom. Here are some of the most prominent examples of sun worship in ancient times. No? Adunay mga pipila lamang sa labing inilang nga mga pananglitan sa pagsimba sa adlaw sa karaan nga panahon. So ako lang isgutan dinhi ang pipila. Na actually daghan kayo, no? Apan pipila lamang nga mga ehemplo sa karaan nga panahon nga nagpaghimo o ehemplo sa pagsimba sa adlaw, mga higalag mga kaigsuonan. So, atong padayonon nagaingon dinhi ang ancient Greece and Rome. Kini lang duha ka mga nasod. Ang karaan nga Grasya o Gresya